Ал ӑстисен тупӑшӑвне кӑҫал 53 маҫтӑр хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Паян вӗсем хӑйсен япалисене курава тӑратнӑ, конкурс ӗҫӗсене пурнӑҫлама пуҫланӑ. Тӗплӗнрех Светлана Лекимова сюжетӗнче. Ӑмӑртӑва Челябинск, Оренбург, Тамбов, Курск, Самар, Курган, Иваново облаҫӗсенчен, Краснодар тӑрӑхӗнчен тата кӳршӗ республикӑсенчен пурӗ 13 регионтан маҫтӑрсем килсе ҫитнӗ. Вӗсем пурте Наци музейӗн картишӗнчи пултарулӑх ҫурчӗсенче вырнаҫнӑ. Пурӗ 53 маҫтӑр паян тупӑшаҫҫӗ. Тӗрлӗ номинацисенче вӗсем тупӑшаҫҫӗ. Кам тӗрлет, кам тӗртет, кам бисерпа ӗҫлет, кам хурӑн хуппипе ӗҫлет, кам йывӑҫран тӗрлӗ теттесем, илемлӗ япаласем каслать, кам пуканесем тӑвать. Вара ҫак ҫынсем паян хӑйсем хушшинче сакӑр сехет хушши тупӑшаҫҫӗ. Вара каҫпа жюри членӗсем, пирӗн питӗ сумлӑ ҫынсем, жюри членӗсем вара ҫак конкурса пӗтӗмӗшлетеҫҫӗ. Эпир паян чи лайӑххисенчен лайӑххине палӑртатпӑр. Вӑл вара гран-при ҫӗнсе илет, ӑна пирӗн республика Пуҫлӑхӗ ыран чи пысӑк приз парнелет. Ӑстасенчен нумайӑшӗ Раҫҫей ӑстисем конкурса иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш хут та хутшӑнаҫҫӗ. Никита Стенниковшӑн вара ку пӗрремӗш конкурс. Вӑл Курган облаҫӗнчен килнӗ. Арҫын ача мӗн пӗчӗкрен хурӑн хуппинчен япаласем ӑсталать. Анчах ҫаксем сувенирсем ҫеҫ мар. Вӗсемпе кил таврашӗнче анлӑн усӑ курма май пур. Калӑпӑр, сӑмаварта шыв вӗретсен вӑл 20 сехет ӑшӑ тытать, сӑра та пӑсӑлмасть унта. Вӑхӑта суямаҫҫӗ маҫтӑрсем, курав вӑхӑтӗнче те ӗҫлеҫҫӗ. Анна Егорова республика кунӗнчи мероприятисене пӗлтӗрех хатӗрленме пуҫланӑ. Пӗр харӑсах икӗ конкурсра ӑмӑртать вӑл. Чӑваш тӗрриллӗ алтутрисем, питшӑллисем, Хушпу тухья ӑсталать. Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсем халӑх юррин фестивалӗнче вара пике ҫемйипе пӗрле сцена ҫине тухать. Кӑмӑл ҫемье ансамбльне унӑн тӑванӗсен виҫӗ сыпӑкӗ кӗрет. Эпир хамӑр семье ансамбльне 2011 ҫулта йӗркелесе янӑ. Вот ҫавӑн пек хамӑр семье ансамбль валли тухья хушпусене, маниста, масмаксене, веҫ мӗн пуррисене веҫ ҫавӑн пек хам хам алӑпа. Пӗтӗм Раҫҫейри маҫтӑрсен ӗҫне курма самай ҫын пуҫтарӑннӑ. Кунта алӑҫӑсемпе киленнипе танах вӗсене мӗнле ӑсталанине те курма май пур-ҫке. Республика кӑларӑм валли Светлана Легимова, Евгений Анисимов.